Non malom social media sites along sarpimar atum arengsi, anke arloso atum arengsi video mane pen chekolpo, video viral det ti ason dovekpik di. Lasi non malom itum Karbi Anglong along ta lason ongpiklo, aphi ong ong ong, aphi ong ong ong. Kopi pulo ante lason ke viral rete along kaprek adim pan viral lo, isi itum Karbi Anglong along non common pik laso social media sites pen ekdom kaprek prek pinso chingki tap tap ra sarpimar atum ta komat mane arisomar atum chingkidun tap tap ra, rapena asomar do ta anke sarmar atum ta apiso dokok, asomar dokok, ha kaprek prek arloso pen social media sites pen di la Facebook lahai pen chingkipo, chetongdampo, anke family problem lahai. Lason dovekpik non malom laso ahormu aphi ong, it's becoming trend. Mane trending solibomlo laso ahormu edi. Akhai no ahormu, negative ahormu si netum enretlo. Ma lahai ahin si netum Karbi rat atum aphi ong dam ong dam ong. Lasi laso aputhak chethan nang netum pini laso video along de. Lang recently ta ne practical alam si nangthan pa de, recently ta ne amen ningjejelo, netum ahin ta sarpimar asomar dolo he, video viral det. Pi pulo, komat ne pen risomar theklonglo, anke penan ke sakuri klem klem, kam klem klem, anke alang hem si dodo bekar. Anke hem bekar dopo, la social media sites, Facebook lahai lang langpo. Pinso atum pen chechatpo ja, chingkibom chingkibom ma bang number sambar che exchange so jatlo. Penan avihut video call chingki ra chingki ra tilo, anke pinso ta nangpaklang tha jat pupo, anke arengsi video lahai ta chepaklang ret. Lason lo amat aphi abang ke pinso abang than thepin pachinine pin pen record joi amat. Aphi pini between them pini alangtum angbong chebonglo jatlo amat pa viral det Facebook along. Anke aphi therak melo ekdom rong asor. Atum le chinilaplo, family relative ke chini atum ekdom angtro asomar atum, even asomar atum ta chinilaplo. Anke asomar ta thepik paklo, mathatha. Ko-an ne therak meme di. Lasi social media ahormu edi, risk pik, danger pik, lapen meta mepik. But netum, we have to utilize in a proper way. Mane, proper way pen edi netum use thek pame nangji, use thekthe pulote kopilo laso ahormu koson ma, ko-ansi danger ma, lahai ahormu ke chini kenangsot, netum chininedetpo, social media pupo edi, mobile non lo ma nutina, ari along te Android phone dokraipo, Facebook dokraipo edi. Anke, yo. Komantu ne kopine cheklem, methang achichininepo, lason incident dokok te ason, aphi ong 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 lo ason. Netum society along le langdam pusi, netum Karbi Anglong along le langdam pusi ta kali ma nanglitum ta theklonglo mene tebok terai along ta ekdom external marital affairs pen chenglok edi, mane external relation kali li affairs dopikpik sarpimar arloso atum aru non malom ne theklong, women's atum sa bisi theklong. Ne methang ta theklonglo plus nephan kaprek atum ta nangpu bang do, lason son dikok, lason son pi. Even netum jirpo apiso atum ta lason do, amen bang ningje, nupon amen bang ningjejelo he. Lasi ne la nangthanpo lang, social media, social mane kopilo, first lake chini nangsak, social media mane pilo. Society, social mane society lake public lo lake. Media ke means, media means medium of disseminating information, mane a medium. Facebook ta hai mene, YouTube ta hai mene, Instagram ta hai mene, kaprek prek, Snapchat kaprek prek, social media sites ongpik di. Lasi social dak ke di, jat le upload punoi, jat le ningje pusita social lo. Lang advantage, disadvantage nangthanpo, first abang ke. Lang social media pen jongsi use thek pulote advantage do. Ale kopi pilo social media pi aphan lo semar pulote Mark Zuckerberg la Facebook kopi aphan lo semar ke. Aphrang ke. Ajirpo pen chechini pen kechechat aphan ba chingki chethan aphan. Di, anke to access information, information ke-en aphan. Kalima kalang. Information ta akeme akhai no information dopik social media sites along, sita ladak ingvai thek di. Netum. Misinformation ongpikpik social media along holo misinformation, fake news lahai ke-ong nai nai adim lo. Anke netum chinine-detpo under the influence of those fake news netum the way of thinking lapen lam ningje puno jat ekdom ulta phulta lapati. Athema netum ke theklong, ke karjulong, lahai alam si netum ke mane influence dodo mati, lahai alam si ningje si ong-ong mati. Kalima. Lasi lason son amat misinformation aphan lang ale bang to access information, access information pulote akeme si endoni. Akeme pi pilo pulote job pine tho, notification tho. Adhok particular pine dodo, official websites tho ba official page dodo. Halahai aphan si follow mane akeme ahormu si netum kaita follow nangji. Halahai along abangke netum, so just for example, Times of India tho. Latum ta do tahai. Di latum ta dodo, website ta dodo ba Facebook ta dobom. Yes. Anke kaprek kaprek news, pini paper atum a pini ta dodo, official websites dodo ba job aphan website ta dodo. Latum ke haladak link lahai share o, kopi asakori si klangbom an Assam along, India along. Nahok ne, wherever it may be, Karbi Anglong district along jan, lasi official ahormu, akeme ahormu si netum kaita social media along endun nangji, ba kecharlidun nangji, ba follow nangji. Akhai no ahormu ke, ahormu ke dopikji social media along, kalima kalang. Ke aro advantage kopi pilo pulote, professional networking, professional gain aphan, professional ale aphan he, mane professional ale pulote, suppose adhok atum business ta klembom social media sites along, because social media along ke public do, haladak ke, lasi advertise kori aphan ta monit atum non ke social media along si damrong, tila aphrang ke hoarding tho ekdom banner lahai si pabon dam nam, poster lahai pabon bon di, but non ke generation chechange lo ma, non abang ke di, promotion punoi jat ta social media through si damrong. You know, promotion aphan ta social media si a medium si use ronglo monit atum. Amethang business ta hai mene ba entrepreneur ahormu punoi ba products punoi, services punoi, everything di lahai aphan ta social media si non ke use athema. Monit atum non ke nalo dodo ke mobile along. Di mobile along si angton information longlong, lasi professional gain aphan ta ale dopik non ne pulo ke products and services he. Services puno ba school khuli tha ba college khuli tha ba institute khuli tha lahai ta promotion nalo social media along si non ke damrong. Thik si advantage ta do, lasi advantage ba adhok nami poisa ta income bomlo. Lahai abang ke advantage do. Facebook pen poisa income abang do, YouTube pen poisa income abang do. Te lahai atum ke akeme positive ahormu endun, ba positive a side kelang pensi, kecharli pensi, latum abang ke profession semar detlo. Lasi nang profession ma semari, advantage ma ini, disadvantage ma ini lake, it's up to you. Anke disadvantage pi pilo pulote lang, disadvantage ke first ke student aphan ke di ekdom loss pik, henopik laso ahormu social media sites athema time waste pik social media sites lo. Anke laso ahormu ke addiction, social media sites ke addiction. Alomso Instagram lo, lake kan lang lang lapu, alomso ani chuta, oi, langpon bom ni bom lapu po, langpon bom ta dodo, lason do-o di, mek jangje aphrang alomso lang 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 lo. Ke mek aphrang ta ko mobile di, adung chibi pon kok, pu hui along chibi pon kok. Radiation lahai dodo, lahai pen brain aphan effect lahai dopikpik. Anke disadvantage ningjelo non abang ke di. Anke yes. Career aphan risk o. Career aphan risk pulote, especially for the students, okay, or those who are learning, mane kecharli atum he, learning stage along dodo mati. Maybe college student ta hai mene, ba ajat no he, mane kecharli atum apor chipipi atum he, mane kopine career growth aphan ba methang a life aphan chepa-improve aphan ba chepame aphan kebor-i atum dodo mati. Student, especially student atum lo he. Latum aphan career aphan risk o ba problem do-o tahai. Athema lake it's an addiction. Laso ahormu ke addiction. Di, lasi time waste pik, isi nang movie langlo tha, batai isi na Facebook along ta movies lahai vang-o di ba YouTube along ta movies langret, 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 nang pini project klem ni do, kecharli ni do. Di lo charli ni do, 2 ghonta, 3 ghonta movie langpo, ko arning sam ta langthu lemde di. Ke ko-anlo time waste matha tha. Ko-anlo 4 to 5 hours ke ene waste der ako social media sites lahai ta langlang. Netum chematha-et pu tha di netum arni kangthim pen he. 12 hours pen ko-an hours, 8 to 10 hours bang netum mobile use, nanglitum methang si count lo ma arnisi bang. Adap ethur pen netum mobile kelanglang, ha, ajo mekjang-et an, mekjang an kelanglang, adhok tame pu langbom langbom mekjanglo ti. Soro ne theklong-olo. Lasi lahai lo pulote netum methang career aphan problem dopikji. Especially student nang exam do tho, 1 week aphi exam do tho, nang bang pumat isi film nanglanglo, pupo film langpo, isi video lang nanglang tho. Di ba Facebook along pini lang nanglang. Anke Facebook puno lahai along live streaming pen chenglok lahai streaming videos lahai vangpikpik. Ba YouTube along open pusita videos vangpikpik. Anke hadak kalili kalang lang kangnek choi pen lahai chenglok do, anke interesting o ahormu theklong netum di. Anke halai lang rongpo, anke time kedam si chinine ne. Nang nani kedam ni ta chini cheteni bup ta dolo lason nanglitum ta lason incident pho bang dolo mene. Nani kedam ni do, amat la mobile lahai video lang rong ma teni bup. Di, pini kam klem ni do, teni bup. Lason dopikpik lason, lahai ke practical lo laga, ahok alam lo. Di, lahai ke anuttin life along ta ke pho bang dopiklo mene ba pho bom lason. Po lason po time waste pik, anke la-an time waste ahut nang duita tinta kethom phli video kelanglang, film kelanglang, la-an time waste 5-6 hours ke waste pen nang instead nang jongsi lo porhe long, Puson te nang hini kethom chapter complete detji. Anke mo nang future aphan kam vangji, nang degree longpo, degree long te mo nang sakori lahai apply unpo, sakori apply te nang career mepo, job longpo, kalima. Lasi positive ahin si netum kaita dam nangji. Labang ke student aphan disadvantage abang ke risk o. Lasi student atum abang ke isi limit do nangji ne pu abang ke di. Lason kali nangji je adap thurlo, ekdom mobile kelang kelang. Lason kali adap thurlo na port lang o, time lang o, time 5 o'clock lo. Di, lasi ne ghonta hini bak lo porhi nanglo. Po 6, 7 an lo porhi noi, ladak kopine nang methang personal kam do, hem pine cherap dun nangji do. Lahai pute hem cherap dun noi, klem dun noi di. Lasonsi netum isi time he. Time boxing pupu, isi kaprek a-topic do, isi subject do, time boxing pupu, mane time aphan ke separate he, kethak he, nang thek nangji. Netum time kethak thekthe pulote life along ke time e important o. Time helo angtonlo. Non dambom tik, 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 lahai time he. Laso time pensi netum ta pejo pen sarbomlo, arta ta dobomlo. Laso time pensi tangka ta longbomlo, netum pirthe along laso time pensi monit ta kethiji, kerengji, kejotmo ta laso time pen nangsi. Lasi time ahormu ke important pi khangjang. Lasi student aphan ke jongsi use thekthe ba apor time boxing jongsi nang pine thekthak thekthe, apor thak thekthe social media aphan pune use ri pule pu kali he, use det nahi pule pu kali he. Look, ne lahelo pulo ke ba muta. Advantage, disadvantage do use ta. Use nangji sita apor pen nangji. Student aphan abang ke ne ahin pen suggestion lo. Anke lango misinformation ta dopikpik. Misinformation pulote social media along halo misinformation ke-ong nai adim lo. Dak ke kali li kelang lang fake news social mati, dak anuttin ta official kali amonit atum ta anuttin aphan ta allow mati, mane permission do Facebook along nang methang ning, nang ning hali ningje ra ta chok jat ta. Jadi non ne ningje ason kaprek tame kali li kelang lang soi ta vre ta dui mini influence ke follow abang do pulote halaso amonit ta lam arjudetpo. Kali li kelang lang le than ta arjuretpo, arjuretpo. Kalima, anke hala misinformation lo. Anke adhok tame kali li kelang lang news semar tap tap semar pu. Netum methang chinidundepo, langpo o, ahok bonlo. Lason le lo. Kaprek inut aphan, banghini aphan chethanpo, chethanpo. Ke negative ahormu si society along dam. Lasi misinformation ta dopikpik, lasi ne pulo ke select thek nangji. Official kopima di. Kopisi akimi ma khai non ne ason kethan ba ne ason kethan kaprek atum ta do tahai mene. Sita latum abang kaprek kali li kelang lang di news related punoi ba non ne ke practical life ba social media alam si ningjelo ke ekdom practical non day to day life netum kepho, netum society along kepho ba netum ketheklongbom alam si ne abang ningjelo. Lason kaprek atum soi tap tap soi phruphru kali li than tap tap than phruphru ta do-oi, misinformation kali li kelang lang website ne ke dak phishing hook he. Phishing hook mane cyber crime ta do-o. Cyber crime mane adhok tame pine lason ladak click lote lason ali dopo tho di, la-an GB internet along tho. Ba ali do pine ne paklang-o mati, benefits he, lason cash money along tho. Pine pathulote lason pine link ta vang-o social media sites along. Lahai ne phishing hook puta pu de, cyber crime lahai. Ke cyber crime ta dopikpik social media sites along. Lahai ta netum chere thek nangji. Theklong lok ling le, oh, 10 GB internet along tho, bupo, berun klakpo, anke nang mobile, nang access lapo, di, angton nang IP address pen chengno lahai longlo pulote, angton nang mobile chelangbom ta chinine bang, kopi pine nang mobile along do angton langlap, photo soto no everything, jata documents si bi pusita bang. Langlap, copy lap, ponlap un. Lason ne ningje kali, laso alam ahok lo, lason kepho atum dopiklo, phishing hook, cyber crime pu lahan ke. Halaso alam nangthan namte a topic hala ke kaprek lengrokpo lasi. Asap sam nangthan phrui aphansi bor-ilo, kosonsi chere nangji ba netum society netum Karbi rat aphansi ne ningjelo. Lasi Facebook lahai along ta lahai link vang-oi kaprek kaprek lason phishing hook ke di lason pine aphan burkhi ason he di. Nangparhi aphan ason lason ketrai atum ta do-oi, cyber crime ta do-oi, misinformation lahai dopikji lasi lahai aphan chere thek nangji. Anke isi abang ke privacy concern dopik, ne pamu ningje ason, pamu kecheng ningje ason, sarpimar atum video ta lahai viral det. Langoi privacy social pulo ke di, social ahormu ke lake social lo, dak ke public lo. Netum chinine detpo kali li kelang lang adhok atum aphan ne theklong vangjuite automatic video ne lahai search pen ne langlele, to automatic vangjuite. Sexy sexy ahormu he di, lahai chepaklang ret lahai. Anke lahai konat nalo leng mathalo ma mane. Have you ever think konat anlo laso a-information ba laso a-video spread ji ba a-reach kedoji konat anlo kedamji monit atum ke share share. Kali li kelang la adhok atum chepaklang tap ret di. aphi aphrang chininepo. Anke hal ning thanlo privacy concern, boyfriend girlfriend ta ho lason chingkipo jatpo, video chekolpo, kali li kalang lang body parts chepaklangpo. Anke aphi pini chebong sebong jatlo pulote, relation lason dolo pulote, chebonglo jatlo pulote pa viral detpo. Ijot damlap. Ke suicide det adok atum arloso atum ta therak me, nepu pai nebong atum chinilaplo, pilo klempo pupo. Angton rengse video ne boyfriend pen video chekol chepaklangpo, angton dolap kopilo klempo, suicide det chepathilo. Lason ta incident dopiklo. Lason ta dobomlo. Lasi social media site jadi lasi ne pulo use thek nangji. Jongsi social media aphan netum si use nangji ke. Itum le use thekthe pulote lake social media si use ronglo itum aphan. Lasi itum si use nangji social media aphan he. Don't let social media to use you. Hala social media nangpa use rongri, lasi non lom ke langoi social media si itum aphan nang use rong. Social media netum si samar. Lasi social media ke din itum si use nangji. Social media nang use ronglo pulote life borbad lopo. Addiction pen chenglok. Di addiction thepik social media ahormu ke. Langmeme ti mati kekan pen chenglok. Mane kaprek kaprek genre ahormu kaprek kaprek jat ta theklong, kekan kelun jat ta doji ke. Di lasi langdunre langdunre pulote mek problem ta dolipo. Mek aphan ta problem doji, langre langre pulote constantly lang jongsi mobile langre pulote la rays lahai light pen he. Mobile a screen a light pen lahai pen ta mek aphan problem do-o. Kalima kalang. Anke ne pu pam privacy concern lahai disadvantage lo. Na anke, yes, sarpimar atum ta free lo pulo chechat dunret. Kaprek kaprek konat nat social media nang arnisi chetong monit aphan nang number chepilap jat pen nang video call pen chenglok chepaklang rap pulote lake nang kosonsi trust dunpo mati laso monit aphan ke. Pinso noi arloso noi. Arnisi, mane aphan, mane text lo hi hello pulo, anke halaso arloso ta ba sarpimar ta theklong, oh, pulo reply dunra, chingki dunra, chingki dunra je. Arnisi nini chingkipo, number lahai che-sharepo, anke video call pangchengpo, anke, yo, lason pen harassment, anke mo nang video dolaplo nelong ke, nang photo nang send send nangton, nang rengse photo soto nang send nangton nelong dolaplo, nephan la-an tangka nangpi nangji. Ko kopilo klempo ke nang. Nang penan aphan chethan ahe, nang boyfriend aphan chethan, nang hemsor aphan chethan ahe, nang trap lo bo anke nang. Lason nang trap atum ta dopikpik social media sites along. Anke poisa nang demand po, harassment. Lason dopiklo la, la isi hini case chor kali, netum Karbi Anglong ta dolo, plus India la world along le langdam seta lason ongpik, aru India along lason case ong nai nai lo. Athema netum proper use thekthe social media aphan he. Nang use rong mati social media si netum aphan, maximum aphan ke. Ko-an apor si use nangji ma, di kosonsi chere nangji ma cyber crime pen, di anke lahai privacy pen kosonsi netum chepajok un-e ma. Lasi lahai ahormu ke boyfriend noi, girlfriend noi, di lahai kitia ta che-share nangne. Komantu ne haso monit aphu inut dak pen ingcham pangcham det pen mo share la pulote. Lason dopiklo already. Lasi lahai ta privacy ta kache-save ba privacy che-maintain nangsot ke ekdom lake important pik social media along. Anke, mane pen checharlo, arnisi hini checharlo, ek hopta thao ba pini 1 month, 2 months chingkilo puling le nangton chepaklang lap, pini laplo pulote lake, this would be very dangerous. Di, danger pik pulo laso ahormu ke. Lake life ke borbad atovar lo, pini langdam pulote. E penan nang chini del nang bibelo ke bang nang toi phlot po. E boyfriend le do pusita kaprek pen nang lason video call pen chepaklang lap pulote. Komat penan, komat boyfriend, komat piso atum, komat girlfriend lo lason aphan accept po ke. Nobody will accept you. Yes, nobody gonna treat you in respect. Nangphan nang respect pen bang jok tang treat lo, mane nang langlelo. Akhai nom, apini pelo nai langpo. Eh, laso monit ke viral bang lo bo. Arengsi hala pini bang lo bo. Mane bujilo bo di. Ko-an ne ke therak nangji nang mahang chepaklang pini ta avedaji nang, mane nang courage avedaji, nang mahang chepaklang adim avedaji nang hong adam ta. Asa lahai viral lo pulote. Lahai chematha lo netum. Chemathathe. Anke an idle mind devil workshop pu anke bekar asarpimar ba arloso atum te lahai kali li kalang la negative insi damlap. Are bhai nang free time ahut are social media sites pen nang lahai Facebook punoi YouTube pen nang bang monit atum lakhs lakhs income bang ta do nang positive ahormu charli noi, akeme ahormu charli noi, pi kam lo lahai negative hin dam nangpo ke. Nang penan avelo, girlfriend ta avelo, tha boyfriend avelo pu ahut nang lahai negative hin damlo pute nang career nang life ke nang methang chepa borbad lo. Anke kekoi ke pil ma aphan social media. Nang life nang kosonsi social media ke ABC app chot mati la ke kalima. Lasi kechini lahai di lahai ke-use kechini nangsot. Anke negative in si damlap. Maximum atum ne theklong. Apenan pen kachebong le social media sites pen. Mane pen chechatlo, chingkilo, chinidetpo apenan ta. Anke komatlo jat pu charjupo, chebongdutpo, divorce, divorce, cheprek dak. Anke halaso amonit ke pon-i ta kali. Hedi, anke nang, suppose le, halaso yong tho. Boyfriend do kaprek pen chechatbomlo, nang boyfriend chinidetlo tho. Ba nang girlfriend chinidetlo. Anke lason pulote chebongvekpo. Obviously lake chebongvekpo. Nepiso do tho, bhai ne nepiso do, amat kaprek kaprek komat mane atum pen chechatdun ra, chingkidun ra, message lahai dolap, klanglap, theklonglap pulote. How you gonna react it? Ining kangki ma lake kangvekpo lake monit, monit ke langoi. Ining ke kangvekpo monit mati, monit aning kang ta dopo lake natural hormu lo, ining kangvekpo lahai hormu theklong pulote bang jok monit noi. Anke esomar do jat do nang dak nang hem ta dun longle, dak pen nangphlungjuipo. Sarpimar aphan labang pu de. Hem dak ta hem along ta dun longle, pen along dun longle phlungjuipo ha, anke ha hem sor atum ta isi apor pulote hem sor atum ta aning dokdedet titi, asomar do-et jat-et bang hem dun-et pen ako hem chevangji pen dak dodun ra bong atum dui, apiso atum dui, chebong dopikpik, di, ason dopikpik, anke problem, jo problem lokpo lasi, mane problem dopikpik lason he. Lasi proper use thek nangji social media sites hedi. Anke health issue ta do, ne pamon nangthan health issue ke disadvantage angse lahai abang hedi. Health issue pulote emek problem dopo, nang langret langret ingni ret pulote nang psychological problem ta dopo. Anke sleeping disruption, mane sleeping disorder he. Nang ajo mek jang thiraji. Mane mobile lang-ong ta hedi, sleeping disorder ta dokok ti. Nang mek jang tung ti daji. La light ajoine he. Lahai netum chemathalo. Lason non, lason problem do atum ta dopiklo, lason keso atum ta non ongpiklo. Android phone, lahai phone ajoine pen. Lahai social media ajoine lahai penlo. Lasi mobile use, social media sites use lahai hedi cherepik nangji. Kali pulote emek ta henodakji, mekjang ekthe ta nangke, mekjang de plengple pulote 8 hours ke at least netum mekjang vek nangji. Pa-an le jongsi netum mekjangji pulote netum health issue dopikji, keso dopikji, brain henodak tahai mene ba lason ketene pen chengno lason problem dopikpik halahai lengthan nam pulote dingpikpo. Lasi risk, career ta risk oji, student atum aphanta borbad lapji. Aru social media pen hedi 10, 20 years, 30 years relationship penan so angbong, ma girlfriend boyfriend angbong ta angton nangpaborbad lap un alomso hedi in a second. Isi kechokche ajoine pen, mane pen nang video call che call retlo pu, suppose pamon ningje son husband chinidetlo tho. Di, ba boyfriend chinidetlo, ba girlfriend chinidetlo tho. Anke lahai chinilo pulote chebongvekpo, chebonglo pulote nang relation aphan isi trust pu ahormu he. Isi dudu mati trust he, monit atum aning kosonlo pu, trust aphan kosonlo pu. Believe lo trust le, halaso ahormu trust pu ahormu ke netum, laso ahormu chibi un, hedi, laso ahormu ke chi-save un important o, mane chi-save un nangji laso ahormu. Jongsi trust avedetlo pulote penan so angbong trust avedetlo pulote relation lahai ke heno lappo. Di, mane pen chingki ret tho, penan ave ahut ba piso ave ahut chingki retpo, anke mo chinidetpo, jatpo, anke, jo, angton borbad. Di, divorce tho ba chekak lappo angton. Lasi social media ahormu hedi, monit aphan paborbad lap un. Anke halaso monit, nang video che call ret konat ne monit aphan nang chingki ret, chechini ne monit aphan che call ret pen lahai chepaklang ret lahai. Halaso monit along, mane nang, pino dunji ma nang, dunji seta ba nang ponpedetji, halahai atum ke, bang nang enjoyment aphan, bang time pass aphan mene. Mate nang video konat ne upload aphan mene. Konat ne website, porn website, dopikpik porn website pen ne along nang upload aphan mene. Lahai chemathalo monit atum. Anke lason chepaklang un re, chingkidun re lason dopikpik, common pik. Kalima kalang. Anke halaso monit along ta dun un-e, hala ta nang ponpepe, nang penan, nang boyfriend, ba nang girlfriend ta nang ri phlotpo, piso ta nang ri phlotpo. Anke konatlo dampo, kopilo klempo ke. Problem lo. La social media isi ajoine si angton trust ta avelap, chebreak lappo, osomar pen chenglo, angton family pen chenglo, angton heno lap, everything will be ruined. Collapse lap, borbad lappo angton life. Lasi ningje bomte der bompo, lasi social media sites aphan proper si use nangji, social media sites use pen itum akimi information ta longji, non ne adhok akimi alam ethan ason ta longji, lasi proper amonit aphansi follow nangji ba proper ahormu aphansi lang nangji social media sites along. Kali ili kalang lang lang pulote netum time ta waste po, thang information ta longle, knowledge ta longle, Nang trap longnon, harassment dopo, dei, ba nang kalili kalang lang link along berdun tetpo, nang Facebook a-link along berdun tetpo, dei. Offer sofa nangpipo, anke nang tangka sangka nang bank along do, tangka sangka nang herek pilap. Lason dopiklo social media sites along, la cyber crime keklem atum ke lahai si target get monit atum aphan he. Komatsi keberji ma puja the. Ke itum chininepo, berdun tet. Mo Android phone dolo pupo, langret, net pack dolo, arnisi 2 GB, 3 GB, 1.5 GB daily longlong pupo, langret kalili kalang lang berret. Lason son mati. Lasi lahai ahormu chere thek nangji, osomar aphan pusita, student atum aphan pusita, apor ipei po atum sita, bai methang student atum sita, laso ahormu chibuji nangji kelang atum anta, laso ahormu, itum kebuji ke, kechini kenangsot, laso ahormu ke addiction plus time waste o. Itum koso apor si charli nangji ma, koso apor si lang nangji ma. Ba lang sita kopi ahormu si lang nangji ma, akimi ahormu lang oi, akimi kethan monit aphan follow noi. Dei, bang jok nephan det lang follow nangji pu kali he. Nang, kaprek prek ta fan do tahai mene, itum ning dok monit do tahai mene, ne son than bang thek u bang ta do tahai mene. Halake methang ning hanglo he, komat aphan follow si me ma, komat video lang si me ma, halake ning hanglo he. Lasi lahai lang oi, konatsi sakuri keklang bom ma, website a-link lahai share bom ma, official do do mati. Dei, official a-website do, suppose, Assam Career pu ta isi do, latum ta methang Facebook lahai along ta post o ba website lahai to do latum ta. Halahai along ke pini dei, genuine ahormu. Halahai along te sakuri konatsi klang bom ma. Lahai akimi ahormu charli ne ba YouTube channel kosonsi khuli nangji ma, YouTube pen kosonsi poisa income nangji ma, Facebook pen kosonsi poisa income nangji ma, page pen. Lahai kethan aphan follow noi ba lason ahormu charli noi ba pini knowledge along ahormu charli noi. Dei, nang mo exam lahai aphan general awareness puno general knowledge aphan sita 1, 2 mark bak sita dei kelongji lason ahormu aphan. Lahai lo kaita dei akimi side si netum lang nangji. Anke social media aphan itum si use nangji, itum apor pensi lang nangji. Ne non lo porhe porlo ne use e. Bikok mobile switch off chek, bikok. Ghenta puno. Dei. Bikok lasonsi netum attitude, lasonsi laso attitude, lason positivity si netum mind along do nangji. Non an tun apor, ne an si tunvetpo, lahai social media langnelo. Kaprek atum ason do, adhok atum dopikpik ason ta. An tunbom ta langbom, langbompo, an seklap, ha an sek, han seklap tho. Dei, ba methang kam pini klem nangji do lahai chibi, chiteni bom. Lason dopikpik, distract pik. Social media sai se monit a-mind hata distract o lasi. Netum proper koso apor si use nangji ma, koso apor si use nangne ma. Laso ahormu jongsi netum bhag theklo, thak theklo pulote dei, pulote henone social media sites ke-use ta. Jongsi lahai netum thekthedetlo pulote netum angton borbat lapo. Dei bank pen poisa tame nangherek lappo, dei family problem do pangchengpo, dei lahai epenan pen, episo pen tho, boyfriend, girlfriend tho, bla bla bla, yo problem dopik hangjangpo life along. Nang career hono, career hono dakpo nang, nang exam along fail lundetpo, lo chelanglele nang mobile langret, langret la social media langret, dei film langret pulote nang lo porhe pulote nang exam kosonlo pass po ke. Dei. Lasi lahai ahormu netum kechini kenangsot, proper use of social media, hedi kenangsot. Lasi ningjebom te derbompo, anke yes, un-an share non laso video dei, netum rat angbong share lo pulote kaprek atum adhok atum, ne video lang pen asapso aware ji mene, bujiji mene, dei buji pen charli pen adhok atum a-life mesen tahai mene dei, ba pini akimi a-mind along vang tahai mene, positive ahormu leng tahai mene, lasi ne akhainu ahormu le kethan kali, mane nephan ning oi bang ta dui mene, seta lake reality lo, practical lo, lasi lahai ne ningje ahormu jongsi follow lo pulote, itum good side ahin jongsi dam social media along pusita dam pulote, itum career ta mesenpo, dei health ta mesenpo, anke relation dei lahai ta chemesenpo, husband wife, boyfriend girlfriend puno lahai ta chemesenpo, anke cyber crime lahai pen ta jok unpo, lahai pini tangka nangponpilap, dei pini link along ber pen offer soffer nangpi pen lahai pen jok unpo, lasi lasonsi use nangji social media sites. Thekthe pulote life ke borbat lap isi social media ajoine pen. Lasi chetongthu nang next video along, unte share non laso video, anke ne channel along akimi lang pulote channel aphan subscribe iknon, anke Facebook along jongsi langbom te Facebook along Karbi content pu do dak ta, hala aphan follow iknon, follow lo pulote la-an sose ne videos theklongbompo, anke ne aro national international pen chenglok angton state pen chenglok North East India, mane angton a-field, a-subject, a-video si semar aphan bor-i. Lasi knowledge ta nanglitum ne video lang te longdun oi, anke ne social awareness non la, ke social awareness lo pudam pulote di, lahai ta nanglong unpo, chinidunpo, thekpo, repo, di. Lasi kepine kesung kephui abang do pu seta jokpo, lahai awareness a-video langlo pulote, kalima. Mane ahem ke borbat pen ta jok, mane jokphlot tahai mene kalima. Lasi chetongthu nang next video lo. Ningje bomte der bompo. Kardom.